Ассаламу алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Чна давамарзава кхьиз чи рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьудай. И рубрика чна къалурзава чи лезги хуьрер, лезги чилер, лезги хуьрерай акъатнавай кьегьал гадаяр, рушар. Алай вахтунда чун акъвазнава Алидхуьруьн кьилихъ. Чун физ рекье ава Куркур хуьрел. Чаз ийиз кӀанзава, кхьиз кӀанзава рубрика Куркур хуьруькай, куьгьне хуьр. Исятда гадайриз, абур хуьруьнвийриз ремонт авуна, кардик кутаз кӀанзава мискӀин. И десте гадаяр галаз захъ, добровольцаяр, абур чпи хуьруьз хъфена, килигна, планар туькӀуьрзава, и башламишиз кӀанзава ремонт ийиз мискӀин. Рубрика кхьизвайди зун я, зун Махмудов Махсуд Мавлудович я, полковник в отставке. И оператор Вагиф Камилов я. И кӀвалахар финансировать ийиз куьмек гузвайбур Качаев Закирни и Качаев Зайнудин, Мегьамед я. Гьуьрметлу юлдашар, чна гаф гуда Къурбан стхадиз, Бабаев Къурбан. Им отставкада авай подполковник я, МВД-да кӀвалахнавай са кьадар йисара, высшее юридическое образование авай, Ташкентдин высшая школа МВД куьтягьнавай инсан я, грамотный. Москвада и Махачкъалада кӀвалахарнавай са кьадар йисара, исятда вич пенсияда ава. Къурбан стха, танишар атанвай гадайрихъ галаз, инал алай гадайрихъ галаз чун. Чун къе Буба Ватандиз хъфизва Куркур хуьрел. Куркур хуьрел чун куьч хьанвайди я, землетрясение хьайи 1966 лагьай йисуз и ЦӀийи Макьарал. Чи фикирдиз атана, инал лагьайвал, Качаев Мегьамеда, Закира, хуьруьн жемятди чи хуьре мискӀин кардик кутун паталди. Къе чун гьаниз хъфизва, чахъ гала Качаев Мегьамед, Закир, Бабаев Фазил, Рамиз Гасанов, Али. Жемятдин куьмекдалди Аллагьди чаз сагъвал гурай, чна гьа кӀвалах кьилиз акъудда. Сагърай, Аллагьди куьмек гурай квез. Али стхадилай кьве гаф. Инал лагьайвал, гьуьрметлу тир юлдашар, ватанэгьлияр, и чи бубайрин, дидед ватандиз чун землетрясение, ацахьна залзал хьанвайди себеб яз, аниз куьч хьанвай виридаз малум я. ГьакӀ хьайила и чи шумуд йиса чи ният, чи къе хъфинин себеб ам я хьи, и чи бубайри, ата-бубайри шумуд йисуз капӀарнавай чи мискӀин михьиз ацахьнава. Заз акурди, чна халкьдизни, чи жемятдизни, виридазни малумарна, килиг, жемятар, и мискӀин чна, чаз ихьтин ният ава, и мискӀин чна арадал хкана кӀанда лагьана, са шумуд йисан виликни чна малумарайди я. Иншаллагь, чна гьабурун куьмекдалди гьар са гъил яргъи авуна, са къуьн кутуна, чна гьа мискӀин кьвалдар хъийидайди чна умуд ийизва. ГьакӀ хьайила, гьуьрметлу тир юлдашар, чахъ галай юлдашар са пай рекье фад, чалай фад экъечӀна хъфенвайди я. Хъсан рехъ хьурай, гьакӀ хьайила, Аллагьди чаз къуват гурай. Дуьнья ислягь хьурай, вирида жедай крар, хийирдин кӀвалахар хьурай, я Аллагь. Хъсан, Али стха, куь чӀехи буба, куь дах диндин рекье авай инсанар тир, тирни? Гьабур за ин анухни чна Аллагьди гайи винел хъфей чкадал ихтилатар давамар хъийида. Вучиз лагьайтӀа за гила и жуван бубадилай тариф авунни, им са тӀимил кутунвай кӀвалах туш, им халкьдиз, и чӀехи яш хьанвай амайбуруз хъсан чизвайди я. Ада са шумуд йисуз къазивилер авунвай кас тир. Ахпа и цӀийи гьукумат арадал атай вахтунда адак акьалтнавай партийный лугьудайбуру, ихьтин, кьве чин алайбуру са тахсирни квачир, квачир буьгьтенар вегьена, амма са шумуд йисуз аниз ракъурна. Суьргуьндиз акъудна са тахсирни квачиз. Са шумуд йисуз вичиз ганвай абур вад йисуз ацукьна хтана, вичи капӀ давамар хъувунвай кас тир ма. ГьакӀ хьайила чна гьамни себеб язва, ада чун гунагькар инсанар жедай эгер чна и кӀвалах чна гъиле кьуначиртӀа. Гьабурун хатур-гьуьрметдай чна и кӀвалах ийида лагьана, экъечӀнавайди рекье гьатнавай сад я чун. Аллагьди чаз къуват гурай, сагъвал гурай. Чи тереф хуьзвайбуруни хквез кӀанз агакьнавай инсанарни ава, чна умудзава, ин анух гьабуруни чаз куьмекар гана, чпик жедай са гъил яргъи авуна, къуьн кутуна чна и кӀвалахар акьалтӀардайди. Сагърай. Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу юлдашар, зи патав акъвазна Мегьамед Качаев Гаджиевич. И Качаев Закир Гаджиевич. Ибур стхаяр я, кьуьтхверар я. Ибур чӀехи стха, Зайнудин зи дуст я. Ам кандидат экономических наук я. А са кьадар йисара кӀвалахнавайди и Дагестанский дорожный управлениеда, ахпа и параллельно ада тарсарни гуз хьанвайди ана, Институт народного хозяйства Дагестана. Ана. И кӀвалахар вилик кутунвайди, кардик и финансовый поддержка гузвайбур ибур кьве стха. Ибуру заниматься бизнесдал, ибуру чпин магазинар авайди, автозапчасти магазин авайди Махачкъалада. Ана хкизва запчастарни и Хасавюртра, ана хкизвайбур туш, абур Россиядиз фена, Тольяттида хкизва, тушни куьне? Чи хуьруьнбуру зенгер авуна Махачкъаладиз, гьабуру чпи рекье твазвай запчастар. Яни гьакӀ? ГьакӀ чи лезги маса хуьреризни куьне рекье твазвач тада, вани? Куь келледиз и кӀвалах, кьилиз и кӀвалахар гьикӀ атанвайди? И кӀвалах чаз, зун гила Россияда хьана 30 йисалай хтайди я. 2016 лагьай йисуз зи гъиле атана ктаб Абдулла Рубали муаллим Махмудова. Гьам за кӀелна килигай вахтунда, яни кхьена гила чи хуьруьнбурукай са кьвед-пуд хизандикай. Ахпа чна гила вун стхадихъ галаз хьанва. Ахпа чун фикир авуна чна хуьруьнбурухъ галазни чун рахана. Ахпа хъфена чун, сифте сефер чун жемят гатӀална хтана хуьруьз, 42 кас авачирни? 64. 64 кас авай, чун гатӀал хьана Къайибулахдал, гьанал собрание авуна хуьруьн. Вот. Гьанал чна авурди я первый ихтилатар и ктабдин патахъай. Чна жагъуна гила, вуна лагьайвал, и финансовый кӀвалах чна авурди туш вири. Вот. Чна гила авурди я и толчок, и ктаб кхьин патахъай. А финансовый вопросар абур чна, чаз куьмек гайи абур авайди я, чнани куьмек гана, Гамзаев Тельмана куьмек гана, Азизов Азиза, рагьмет хьуй. Багъишламиша, Гамзаев Тельман ибур хуьряй я. Абурун дах МВД-да кӀвалахнавайди я. Заслуженный, по-моему, заслуженный юрист Республики Дагестан я. Точно? Вуч бизнесмен я ам, чи хуьряйди еке кӀвалахар тухумайди я Тельмана. Ада са куьчеда цанва асфальт. А чи центральный куьчеда эцигнава скорбящей матери памятник эцигнава. Ада маса кӀвалахарни тухвана хуьре. Чухсагъул вичиз, вичи чан сагъ хьуй, агакьна хуьре вичи. Мектебриз еке куьмекар ганвай кас я. И ктаб, и Мегьамед стха писатель хьанва, и ктаб кхьенва гьада чпи хуьруькай. Чпи хуьре хьайи вакъиаяр, хуьре авай тухумрикай, абурукай ихьтин гьахьтин еке ктаб хьана. Сагърай вун. Сагъ хьуй, чухсагъул. Ктаб тӀвар язва, так, «Судьба селения Куркуркент». Вучда урус чӀалал кхьена ктабни. Молодец. ГьакӀ хьайила чна авуна, например, Азизов, рагьметлу Азиз, чи имидин Качаев Къази, гьадан куьмек гана, и гьада куьмек гана Мирзебегни. Ахмедов. Ахмедов. ГьакӀ хьайила Москвада яшамиш жезвайди, гьадан куьмек гана. Ахпа чаз гила основной и абур вири гатӀалдал кӀвалахна и инава информация гатӀалдал чаз гзаф куьмек гайиди я Азизов Абдужамал дах. Бабаев Мегьамед дах. Гзаф куьмек гайиди я кьуьзуьбурукай. Ахпа НуьцӀуьгъ хуьряй авай тир Селим халу. Селим халу чаз гзаф куьмек гайиди я. Вот. НуьцӀуьгъарни кутунвайди я, бине чи хуьруьн абур. Гьаниз переселиться хьана гьабур. Инал Бабаев Али, Рамалданов Рамазан, Ганиев Раиди. Чаз гзаф абур ава куьмек гайи, вири абур за чна вири ктабда кхьенва. И ктаб кхьей вахтунда чна авунва, хъфена са кьвед-пуд вишвилин анухъди, гьар са хизандиз от седьмого до 11-го поколения чна гъанва информация, тухум вири гатӀална. Ина авазва гьар инсандин, Къурбан лагьайвал, ни гьикьван трудодни авунватӀа, вот, гьикӀ зегьмет чӀугунватӀа, вот, ветераны Великой Отечественной, регьмет хьанвайбур дявера, трудовой фронтда кӀвалахнавайбур, ина авазва информация практически аваз вири, яни. Ну, эгер са инсан къене чна са зегьмет чӀугунайтӀа, генани гзаф кӀвалахар чаз ам жеда. Ну, чна жедайвал, ну, пока чи яш хьанвай кьуьзуьбур амаз, гьабур чаз гана гзаф ценная информация. Закир стха, куь дахди веси авай тир, тирни? Гьажи халуди веси авай тир, гьада кьве гаф лагь ман чаз. Закир, чаз и основной за гила мискӀин патахъ ахъайда. И хуьр восстановить лагьана, им рикӀе авай тир и чи хуьруьн взрослый итимри, чи дах хьанир, гьа Мегьамед дах хьанир, Абдужамал, Румалдибурун, рагьметди Абдурагьман, ибуру гъиле в своё время кьунвай тир, 90-х годов кьунвай тир абуру хуьр восстановить лагьана. Гьа, чи Куркур хуьр. Абуру гъиле кьун документ, зун Рязаньда кӀвалахдай вахтунда ида, рагьметди дах заз звонить лагьана, чухсагъул, хъша лагьана, чна Куркур хуьруьн чилер гахчуна гьам восстановить хъийида лагьана хуьр, мискӀинни хъийида лагьана, ихьтин ам лагьана. За лагьана, дах лагьана, зун атӀана хизан ава, зун ана хтана жедач лагьана, ахпа бес лагьана, агез чухсагъул лагьана, за ам квез жедач лагьана, Абдужамал Амледи гахкуд лагьана, ада аялар ина ава, ахпа чилер гьада готовить на документар гьада гахкана, гьада гъиле кьун. Ну, и мискӀинди ама, им жемятди полностью рахана, хъфена чкадал. Им шикил язва первоначально чна хтайла гьи состояниеда аватӀа мискӀинди. Там хьанвай тир, са цал тир, са пӀипӀ аквазва. Чна сразу шикил яна ам авай тир. Ахпа чна къачуна гьам, яваш-явашди михьина, гьазур хъувуна, хьана ихьтин ама. Цлар михьиз кукӀвар хьанва. И патарихъ трещинаяр хьанва. Восстановить хъувун авайвал жезвачир, вучиз лагьайтӀа кьарадал эцигнавай цлар тир ибур, кьарадал. Марф къванва, жив къванва. Им расширяться хьана, полностью трещинаяр хьана, ам хьанвай тир. Чна гьакӀни ахпа общее решение устӀарарни хутахна, рахана хьизди, чна лагьана всё, чукӀур хъувуна да фундаментдал, исятда гьазур хъувунвайди гьам, чна хъфейла гьанал гьам къалур хъийида. Финансово патахъ лагьайла, исятда финансовый основной чун туш. Чун ква, хуьруьн жемятдини гузва, садбуру хтана чпи физически куьмек гузвайди ава, сада масакӀа. Ну, единственный и основной за лугьун, мадни хквезва и чи Тельман стхадал, гьада основной финансист жезва гьам, вучиз лагьайтӀа гьада памятник авунва, сурарал гзаф кӀвалахар авунва, гьа асфальтар авуна, авунва, любой вахтунда, лагьай вахтунда зун ваъ авай туш, ада куьмек гузвайди я. ГьакӀни ина основной, и ктаб кхьидални основной, лагьайла, ну, почти, ну, половину суммы гьада ганвайди, почти что. Вот, гьакӀни вири кӀвалахар чна чи жемятди вирида ийизвайди. В том числе, за лагьай инсанри вирида куьмек гузва. Я, бязибуру пул кутазва, бязибуру устӀарар атана, кӀвалахзава, физически, гьаман хтана куьмек гана. Гьуьрметлу юлдашар, и чахъ галаз къвезва Куркур хуьрел Ахмедов Исмаил. Им вуч Эминхуьряй я, бинеда Кутаргъай я. Са кьадар йисарза кӀвалахнавай совхозда, председатель профкома хьанвай совхоздин. Вуч общественный деятель я хуьруьн. Хуьре жезвай вири общественный кӀвалахар гьам галачиз са кӀвалахни хуьре жезвай туш. ГьикӀ квазва квез? Исмаил стха, тухузвай кӀвалахар гьикӀ квазва квез? Зун къе гзаф шад я, вучиз лагьайтӀа къе ихьтин юлдашар галаз, вичин багъри ерийрал, бубайрин ватанрал рикӀ алай ихьтин гадайрихъ галаз ихьтин мярекатда иштиракунвалди. Вучиз лагьайтӀа Куркур хуьр и чи патарин хуьрерикай, чи Сулейман-Стальский райондин хуьрерикай, тарихда гел тунвай хуьрерикай я. Вучиз зун убедить жезва а касдал, а кардал, вучиз лагьайтӀа къе инал хтанвай и гадайри гъиле кьунвай, инал авур ихтилатар, лугьузвай кӀвалахар вири багъри ерийрал рикӀ алай инсанри ийизвай ихтилатар я, гьабуру гъиле кьунвай и кӀвалахар Аллагьдин куьмекди чпи кьиле тухудайдахъ зун са шакни алач, инанмиш язва. ГьакӀ и вахтунда чпин чан сагъвал хьурай, Аллагьди куьмекар гурай, чпин хуьрел чан акьалдар хъийизвай, чпиз мадни зурба тир гьахьтин девлетарни артух хьурай, чпиз куьмек гузвай, къуьн кутазвай гадайрин чухсагъул чпиз. Чухсагъул. Са кӀвалах, са кӀвалах багъишламиша, Масуб муаллим. И Исмаил халу хъсан, вуч хъсан инсан я, хъсан кас я ма, вучиз лагьайтӀа ам чи КуркӀурин къавумни жезва. Адаз хус я чи КуркӀурин жемят. ГьакӀ хьайила вичи кӀвалахарни вири туна, адаз экуьнахъ юлдашди кӀвалах ганвай тир салазияция лагьана. Гьамни ядни акъвазарна атанвайди чахъ галаз хуьруьз. Сагърай, сагърай. Сагърай, Смаил халу, ви чан сагърай. Ваз Аллагьди патай мадни дережаяр гурай, ви чан сагърай. Ваз авай балайрикай рикӀ архайин хьурай. Сагърай. Гьамиша шад хьурай. Сагърай, Смаил халу. Чахъ галаз къвез Фазил стха, им хъсан устӀар я. КӀвалерни эцигзавайди я, къавуз ракьарни язавайди я, шиферни, любой кӀвалах гъиляй къвезвайди я. Дараматарзавайди ма. Гьа, мискӀин ремонт авун патал вичи пай кутазвайди я. Амма атана къе килигзавайди я, ахпа кӀвалахзавайди я, чка арадиз хкизвайди я. Лагь, Фазил стха, кьве гаф. Лугьун вуч, вири аба основной гафар лагьанва инал, гьикӀ авун кӀанзаватӀа, вуч ийидатӀа, гьикӀ арадал атанатӀа. Чухсагъул жемятдиз. Гъиле кьунвай кӀвалах Аллагьди вичи вилик кутурай. Амин. Виридаз къуватар гуй, сагъ-саламат хьуй, Аллагь рази хьуй виридалай, чан сагъ хьуй. Сагърай. Куь тӀвар вуж, стха? Рамиз я. Рамиз, вун и гада я? Зун рагьмет хьайи Мизамудин я. А, Мизамудин гада, гьа, гьа. Хъсан устӀар тир, Мизад ахамзи къунши я. Гасановар, Гасановар. А суна куь междани, вуж зама? Ам чун са класс хьайи. Хъсан устӀар я амани. Абур тухум устӀарар я, точно куь тухум устӀарар я. Лагь кьве ихтилат. На ви пай кутазвайди я, ви пай ам жез мана, атана ремонт авун, яни цӀар эцигун. Пол, потолок авун, Аллагьди вилик кутурай. Чан сагъвал гурай виридаз, кьиле авайбуруз. Дуьз кӀвалахар я, кьиле авай кӀвалахар я, хуьр рикӀел алай кӀандач. Ата-бубаяр яшамиш хьанвай хуьрер я ибур. ГьакӀ хьайила чаз Аллагьди ахьтин регьим ягъай рикӀериз. Чаз чанз къуват гурай, дуьнья ислягь хьурай. Вучиз вилик кутурай гъиле кьунвай кӀвалахар. Иншаллагь, чна вири санал куьмек гана хьизди, са гъил вилик кутун хьизди, чна кьилиз акъудда. Сагърай, иншаллагь, иншаллагь. Гьар инсандихъ вичихъ вичин рикӀ ава, гьар са рикӀе вичиз масан цуьк ава. Гьар инсандихъ вичихъ вичин рикӀ ава, гьар са рикӀе вичиз масан цуьк ава. Захъ лагьайтӀа, зи бубайрин рикӀ ава, аман миллет куьрмир зи бубадиз. Захъ лагьайтӀа, зи бубайрин рикӀ ава, аман миллет куьрмир зи бубадиз. Мулди цуьквер, къизил гуьлер ваз гурай, алван цуьквер, вири берер ваз гурай. Санжар, михек, нуькӀре вилер ваз гурай, аман миллет куьрмир зи бубадиз. Мулди цуьквер, къизил гуьлер ваз гурай, алван цуьквер, вири берер ваз гурай. Санжар, михек, нуькӀре вилер ваз гурай, аман миллет куьрмир зи бубадиз. такабурлу къацу векьин арада. Яру бубу пек туькӀуьр хьиз папада. Такабурлу къацу векьин арада. Яру бубу пек туькӀуьр хьиз папада. Ихтибариз жеда завай чарада. Аман минет гуьрмир зи бубудихъ. Ихтибариз жеда завай чарада. Аман минет гуьрмир зи бубудихъ. Къулди цуьквер къизил гуьлер ваз хьурай. Алван цуьквер вири берер ваз хьурай. Санжа михьек туькӀуьревилер ваз хьурай. Аман минет гуьрмир зи бубудихъ. Къулди цуьквер къизил гуьлер ваз хьурай. Алван цуьквер вири берер ваз хьурай. Санжа михьек туькӀуьревилер ваз хьурай. Аман минет гуьрмир зи бубудихъ. Къулди цуьквер, къизил гуьлер, и дуьньяда авай ван цуьквер, вири ваз хьурай, аман минет гуьрмир заз авай са бубудихъ. Гьуьрметлу юлдашар, чна давамарзава кхьиз чи рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилерда». Алай вахтунда чун акъатнава Ичинрин хуьруьз, Ичинрин хуьр дагъдин хуьр я. Иниз акъатайла чи машин чӀур хьана. И хуьре яшамиш жезвай зи дуст ТӀагьир, им чна кхьизвай фильмер, гьана са шумуд чна къалурнавайди я. ТӀагьира чаз куьмек гузва исятда, жагъурна машин, гьа машинда авай чун тухуда Куркур хуьре. Алай вахтунда чун гьадан кӀвалин гьаятда ава, кӀвалериз мубаракрай. Ада патав акъвазнавайди уьмуьрдин юлдаш, тӀвар вуж я куь? Бес ханум. Бес ханум. Куьн чан сагъ хьурай. Квез Аллагьди куьмек гьай, куь хизандиз, куь балаяр сагъ хьуй, гьабур бахтлу хьурай, я Аллагь. Ина ихьтин ремонтдин кӀвалахарни физва. Гьабурни кьилиз акъудиз Аллагьди куьмек гьай ваз. Чан сагъ хьуй куьн. Куьне вуч кӀвалахзава, вах? Зун хуьре заведующий ФАП я, Аллагьдин сагъ я. Доктор я, гьа. 35 йис уже почти что. Ахпа зунни 89 йиз акъуд, из ахъайда распределение хьайила, Дербентдин? Ва, Кизляр кӀелай. А, Кизляр кӀелай. Куьн направление гана? Направление гайиди я, Амукь хьана, кьадар кьисмет хьана, Амукь хьана. Ида, ида. Таких гада. О, да, таких хъсан гада я. Зун ачух рикӀ авай инсан я. Заз идакай пис рахадай кас вун хьайи туш. Пис рахадай, вири хъсан рахадай инсан я. Сагърай, ватӀа гьисс. Иншаллагь, лап кепинавайди я. Зун Аллагьдин кас я, итим паб гьатна за. А инал вирида мехъерар. Вири секин хьана чпи кӀвалера авайди я. Гада Москвада. Тулур мехъерда заз вира. Аллагь са хьурай, Аллагь кӀелай, чан сагърай, ислягьат хьурай, сагъ-саламат хьурай. Куь чан сагърай, гьанра ийиз атана, чун рикӀел акъваз хьана, и таматара, ибур къалуз весь мирдиз, чун килигзавай ютубра вири, сагъ хьурай. Исмаил стха, ТӀагьираз вуч лугьуда? За лугьузва чухсагъул, ихтияр, дуст аваз, заз бахтлу хьурай чпин хизанар, Аллагь чпиз виридалай вилик чпин веледрин рикӀ шад хьурай, чпин хтулриз, птулриз мехъерардай сагъ хьурай, и ацукьнавай, эцигнавай чӀехи дараматар мубарак хьурай, бахтлу хьурай, Аллагь хьурай. Сагърай, чухсагъул. Народов много воспевать не стану, но с гордостью я выделю один, чтоб прославлял Кавказ, стоя на грани, и гордо называл себя лезгин. Чтоб прославлял Кавказ, стоя на грани, и гордо называл себя лезгин. Лезгины все должны объединиться, сплотить свой дух среди седых вершин, чтоб каждый мог в единстве укрепиться и гордо называть себя лезгин. Чтоб каждый мог в единстве укрепиться и гордо называть себя лезгин. Так вышло, леков нас разъединили, но на судьбу не надо ратовать, ведь кровь и дух лезгины сохранили и свои корни не смеют забывать. Ведь кровь и дух лезгины сохранили и свои корни не смеют забывать. Лезгины все должны объединиться, сплотить свой дух среди седых вершин, чтоб каждый мог в единстве укрепиться. Ана кваз кӀвалер мискӀин ийизвайди яни? Гьабур жезва, рухунар я, гьам мискӀин я. Гьана ишемиш жезва, талигьлу са штуки ава. Вичи малар гваз гьана авазва, ибур фермаяр я. Инал кваз абур фермаяр яни? Фермаяр я. Маса кас маса авач, вири хъфенва. Кас гьана ишемиш жезва. Ва инал кваз абур мехкергъар я. Ахпа мехкер, амма шабат авай чка я, унтарай куьле чӀехи. Гьана авайди шабатар. Абур кьунвайбур ма яни? Цамайбур я. Гьуьрметлу юлдашар, лагьана кӀанда, и Рухунра хуьре виликдай авай тир муьжуьд йисан школа. И чин райилар къвезвай тир Рухуниз. Гьар куьнай къарагъна, куьнай къарагъна, ина кьулай классар авай тир, кьуд куьтягь вад за акъатайла, всё, валай класс, валай классни муьжуьд лагьай класс, и школа кӀелзавай тир. Гьа гъвечӀи аялар и чинай къвезвай тир иниз, ина агъуз кӀамуз эвичӀзавай кӀам я. ЭвичӀзавай тир агъадиз, подъёмдай хъфизвай тир. Я школадиз геж жезвай тушир. Марфар къвазва, живер къвазва. Ихьтинди килигзавай тушир. Къвез аялри кӀелзавай тир. Гьа школа куьтягьна, ахпа бязибур, ахпа и Цнал ахъайна школа. Цнал ахъайна, ахпа Цналра школадиз физ хьана, иниз къвен тийиз хьана абур ма. Школа куьтягьна, ина алимар акъатна, духтурар акъатна, инженерар акъатна. Гьахьтин чка тир им. Ина гила кул-кус экъечӀна, атӀа чкаяр зи гъвечӀи вахтунда и къайдада авай тушир. Ина атӀуз фена багъ авайди абуруз, Рухунрин багъ авайди я. Багъ авайди я. Багъ авайди я. Там хьанва. Там хьана. Ахпа. Ина за ят он, никӀе тир ма. НикӀер тир, са там. Исмаил-дах, гьикӀ аквазва тӀебиат чи лезги халкьдин? Лезги халкьдин тӀебиат лагьайла, и бязибур атай, патан-патан мугьманрини лугьузвайди я, дугъриданни и Южный Дагъустан маленький Швейцария лугьузва, гъвечӀи Швейцария. Гьабур лугьузвайвал гьакӀ язни. Килиг вун гьикьван хъсан ам аватӀа, тӀебиат аватӀа. Еке ягъалмиш хьана инсанар, ну вахтарни гьахьтинбур хьана, гьакӀ агъа аранриз эвичӀна, гьани сад чкӀана, гадарна гьи мулкар абур, куьне инал ТӀагьир стхади лагьайвал, рикӀел хкайвал, ибур вири никӀер тир, ина фу незвай тир гьа и жемятри, гила тамариз элкъвена, вагьши гьайванар хьанва бул, гзафни гзаф вукӀар ам хьанва и тамара. Ну, ятӀани инсан, икӀ им инсан, вуч халкьидал гьама тӀебиатдин шараг я. Гьада тӀебиатди хкуьрна кӀанзавай туш, гьа тӀебиат къвалал алаз фена кӀанзавайди, уьмуьр кечирмишна кӀанзавайди, тӀебиатдиз зиян тагана. Вучиз лагьайтӀа тӀебиатди инсан хуьзвайди. ГьакӀ хьайила са гавуш лугьузва дедевирар я ман гьахьтин. Гзаф, гзаф гуьрчег я чи лезги чилер. Гьелбетда. Гуьрчег я. Девлет, девлет. Вуни ТӀагьирдахъ лагьанва, амма вун гьанал Шаболтри ам аку. Гьанал чи пуд хуьруьн, Хутаргърини, Мехкегърини, Чуьхвехрин граница гъайи. Вуни дагъдин а патахъ куь Хутаргъар гвай. Гьана чун Шаболтар тухуз къвезвай тир. Гьанал 5 гектар Шаболт багъ кутунвайди лесхозди Кьасумхуьруьн. Исятда гьихьтин тарар хьанва хьи, лап Хурухъ такьай давамач, пунар, гьахь пунар алайбур. Гьуьрметлу юлдашар, чун исятда рекье ава КуркӀур хуьрел хъфиз. И рехъ ина виниз акъатзавайди КуркӀур хуьрел. КуркӀур хуьрел, ахпа ана виниз физ Агъа Макьаз, Вини Макьаз, Бурши Макьаз. И Макьар хуьрер, и КуркӀур хуьрер абур амач чна, инсанар яшамиш жезмач. Агъа Макьар куьч хьана, ЦӀийи Макьар яшамиш жезва, Вини Макьар Мегьарамдхуьре яшамиш жезва, Бурши Макьар яшамиш жезва Советский лугьудай хуьре. ГьакӀ хьайила инсанар амач. Агъа Макьа исятда фермерский хозяйствояр ахъайна, гьана малар абур хуьзва. Гьанаг гьа чкаяр кардик кутадай хьтин, ина рекьерни мумкин я. КӀвалахар гъилевай. Ава, аванер ава, ийизва, аванер ава. Килиг куькӀвер чкаяр я, гьуьрметлу дустар, гьуьрметлу ча. Ина хтана ял ядай шартӀар кьуна. Са гьавадиз килиг, яд хъвадай яд, михьи яд. Вири шейэр михьи я. Гьава килиг. Юкьва приятный гьава, инсандиз. Тух жеч ана. Хъсан, къази гьава. И чкаяр гадарна кӀандач, ибур халкьди контроль хьана кӀанда. Яз, яз. Так вышло, веков нас разъединили, но на судьбу не надо ратовать. Ведь кровь и дух лезгины сохранили и свои корни не смеют забывать. Ведь кровь и дух лезгины сохранили и свои корни не смеют забывать. Лезгины все должны объединиться, сплотить свой дух среди седых вершин, чтоб каждый мог в единстве укрепиться и гордо называть себя лезгин. Чтоб каждый мог в единстве укрепиться и гордо называть себя лезгин. Чтоб каждый мог в единстве укрепиться и гордо называть себя лезгин. Лезгины все должны объединиться, сплотить свой дух среди седых вершин, чтоб каждый мог в единстве укрепиться и гордо называть себя лезгин. Чтоб каждый мог в единстве укрепиться и гордо называть себя лезгин. авазва къе. Сад Аллагьдиз ибадатиз дадана, ислам диндин къуна вилик физва къе. Пайгъамбардин тӀвар алавал Мугьаммад, мусурманри ваз салават гъизва къе. Сад Аллагьдиз ибадат хьиз дадана, ислам дин тӀвар кьуна вилик физва къе. Ви асандин ван хьайила мискӀинда, тамутара икрам ийиз ян гуда. Дебинавай таса куьрпе баладиз, малаикдин лайлай хьиз яб гуда. Ви асандин ван хьайила мискӀинда, тамутара икрам ийиз ян гуда. Дебинавай таса куьрпе баладиз, малаикдин лайлай хьиз яб гуда. Лезги араб чӀалал кӀелиз рахада, кван тебан хайи хуьруьз хтана, вавай чирвал къачуз къведай имамри, шейхерин шейх Мугьаммед я лагьана. Лезги араб чӀалал кӀелиз рахада, Меккедай вун хайи хуьруьз хтана, вавай чирвал къачуз къведай имамри, шейхерин шейх Мугьаммед я лагьана. Ви асандин ван хьайила мискӀинда, тамутара икрам ийиз ян гуда. Дебинавай таса куьрпе баладиз, малаикдин лайлай хьиз яб гуда. Ви асандин ван хьайила мискӀинда, тамутара икрам ийиз ян гуда. Дебинавайтаса куьрпе баладиз, малаикдин лайлай хьиз яб гуда. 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 чурал вини, гьавиляйни тӀвар хтанва хуьрел вини. Кефсузни яз куьценва вун жувакай. Дадни тагуз туьрла жуван фуакай. Гьа чӀавузни хиялар ви дерин я, вил акъудач дуьньядихъай ширин я. Гьа чӀавуз хиялар ви дерин я, вил акъудач дуьньядихъай ширин я. Ширин я, ширин я, вил акъудач дуьньядихъай ширин я. Ширин я, ширин я, вил акъудач дуьньядихъай ширин я. Юзаз жезмач вавай гьич са кӀвалахни. Яр-дустарни жезмачир ви чӀалахъни. Хажалатар, хифетар ви къалин я, вил акъудач дуьньядихъай ширин я. Хажалатар, хифетар ви къалин я, вил акъудач дуьньядихъай ширин я. Ширин я, ширин я, вил акъудач дуьньядихъай ширин я. Ширин я. Гьуьрметлу юлдашар, Ватандин ЧӀехи дяве башламиш хьайила, чи лезги жегьилар, лезги жегьилар чпин хушуналди Ватан хуьн патал дяведиз рекье гьатайди я. Гьабурун жергейра гьа и хуьруьн жегьиларни хьана. Гьабурукай акатзавай и зи патав акъвазнавай Закиран, Мегьамедан имияр. Пуд ими фена дяведиз, абур дяведай хтанач. Абурукай сад Мурад Казиев, Качаев, Казиев. Казиев. Гьада атана подвиг совершать авунвайди. Гьич кӀан тир ама? Днепр, да. Я, Днепр. Форсирование Днепра лугьуз авунвайди, операция авайди тир. Гьана подвиг авун, документар гьадан. Гьадаз геройский звание гун патал Москвадиз ракъурайди, документар квахьна. Шикил жагъанач. Шикил жагъанач. Короче, кьисмет хьанач. Гьа, геройвилин тӀвар Мурад стхадиз. Инал абуру стхайриз, абуру чеб гьана пуч хьана, рагьметдиз фена. А вахтунда адетар авай тир, хуьре къванер. Къванер акӀурдай сура. Ибур гьабуру акӀурнавай къванер я. Пуд стхади. Пуд стхади, пуд къун. Чпиз рагьмет хьурай. Чпиз рагьмет хьурай. Чеб абуру викӀегьвилелди къалурна. Халис лезги хваяр яз къалурна чеб абуру. Чи исятда ихьтин югъ хьун патал, ихьтин чи лезги халкьдиз хъсан хьун патал чпи чанар гамай инсанар я абур. Рагьмет рай. Къурбан стха, чи инал атана, инал кучукнавайбур вужар чиз, лугьуз жедачни? Эхь, жезва, инал кутузнава, рагьметдиз фенва, и чи хуьрера, и КӀарцӀи кӀамар лугьузва, КӀарцӀи кӀамара Къазивал лугьуз, Абдулвагьаб буба. Гьа зи кӀвалах гала, рагьметдиз фенва, хуьруьн председатель хьайи Жафаров Зарбаф. Гьа зи кьулухъ гала Абдулвагьаб бубадин аялар, Шагьабудин, вичи. Вучиз лагьайтӀа Зарбафа рагьметдиз фидайла лагьайди я, вуч фекьидин патав кутуд. Веси авунвайди я. Абур куь тухумдикай жедани абур? Ва, ва, ва. Зарбаф халу чи тухум. Амма Абдулвагьаб. Гьабур буба. Абур куь буба жеда, ма, за гьам лугьуз я. Гьа веси авунва, гьа зи кӀвалах вуч кутуд лагьана. Им са буба я, муькуь Хаирбег буба лугьузвайди, гьа кӀвалах гала гьам я. Абур кьвед арада гьа цо. Рагьмет хьурай чпиз. Фекьир ада. اللهم صل على سيدنا وآل سيدنا بسم الفاتحة. Так, гьуьрметлу юлдашар, лагьана кӀанда, и Октябрьский революция гъалиб хьайила, 30 лагьай йисара чи лезги хуьрера башламишнавайди колхозар арадиз гъиз. И хуьрени им са гъвечӀи хуьр тир, КукӀур хуьр. Ахпа ина колхоздин председатель хьана кӀанзава. А председателвиле кӀватӀна жемятди. Вири итимар, папар, вири кӀватӀ хьана, и хуьре са викӀегь руш аваз хьана. Гьа рушан тӀвар тир Жафарова Зарбаф. Вири халкьди гъилер хкажна, са кас кьван акси тахьана, гьам хкяна председатель колхоздиз. ГьакӀ са шейни авай туш, им колхоз арадал гъана, гьада малар кӀватӀна колхоздиз. Гьада эцигна фермаяр, конторар, школаяр. И колхоздикай дяве башламишдай мукьвара хьайила, и лап кӀвенкӀвечи колхоз хьана, и Дагъустан тӀвар авунва. Дагъустан тӀвар авунва. 1936 лагьай йисуз. 36 лагьай йисуз ам хьана, кьуд-вад йисан къене ихьтин зурба колхоз хьана. И дяве башламиш хьайила, и Зарбафа вичи пул аваз хьана, вичи кӀватӀнавай, амма вичи собственный пул, са кьадар пул, гьа пул гьада вири ракъурна Москвадиз, и танкар. Валентин Эмирован фонддиз. Валентин Эмиров язва, эскадрилья авуна кӀанзава, амма самолётар авуна кӀанзава, гьа самолётар акъудун патал заводрай, гьа пул, гьа гьаниз вичи пул гана. Адалай гъейри халкьдин кӀватӀ хъувуна пул. Гьа пуларни гьаниз ракъурна, самолётар акъуднавайди гьа и хуьруьн куьмекдалди. Лагьана кӀанда, и Жафарова Зарбафаз са шумуд орден авайди. Орденар авайди, медалар авайди адаз. Адакай хьанвай депутат Верховного Совета Советского Союза. Сталинахъ галаз лично янавай шикил акунвай заз гьада. Сталинахъ галаз. Ам гьахьтин зурба кас тир. Ада кӀелнавай тушир, образование авай тушир. Вуч ихьтин зим авай инсан тир, гьадаз гьахьтин гьуьрмет авай, не только чпи хайи хуьре, и къунши хуьре, районра, и республикадин кваз. Гьахьтин кас тир, вичиз рагьмет хьурай, Аллагь. Рагьмет хьурай, чна салам гьабур. Ада районда авачир, хуьре чаз авай тир генератор, чехословацкий, дизель, электричество авай тир. Гьа вахтара, санани экв авачир вахтунда куь колхозда экв авай. Чаз мугьмандиз атана Исмаил стха, Исмаил стха кьулухъ, лагь, Исмаил стха, гьикӀ акунва впечатлениеяр, гьихьтинбур хьана чкаяр акурла? Дугъриданни, зун сад лагьай сеферда атанвайди и хуьруьз. Килигай вахтунда и вил вегьена амурла, и хуьруьн бине кутунвай ксар дугъриданни гъавурда авай, чеб гьахьтин гьакъуллу ксар кутунвай чка и бине хуьруьн. Аллагьди рагьметар гурай чпиз. Гьабурун веледрин веледар хтана и хуьре ихьтин мярекат тешкилнава, чпин бубайрин ватанрал хтанва. Къе и КукӀур хуьруькай ихтилат фейила залу, и чна ихтилат авур Зарбаф диде, гьахьтин зазни гьакӀ кӀелдай чкайра гьанрани акурди я. Гьахьтин дугъриданни гьахьтин викӀегь кас хьанва ам гьа девирди. Бязива гьа заманадал гьалт хьана гьа касдин кӀвалахдин йисар. Бязи еке къуллугъра квайбур кьил къакъудна, тамариз катна, гьахьтин чпи гвай абурни гадарна, гьахьтин абур хьанвайди. Им дишегьли яз, гьахьтин викӀегьвал авуна, гьам колхоз гьада арадал гъана, колхозди гьахьтин агалкьунар хьана. Гьахьтинбур хьайи вахтунда халкьди вирида сес гана ма, Верховный Советди, СССР-диз хкягъун, им еке тир ам я, и хуьруьн абур я, и хуьруьн дамах я. ГьакӀ вахтунда Аллагьди рагьмет гурай вичиз, дугъриданни гьахьтин кас хьанва. Гьа вахтунда дар замана тиртӀани, вичи кӀватӀай гила адаз масанай къвезвай чка авай тушир, Вичи кӀватӀай гьа вичи абур харжиярна, гьакӀни инал ихтилат авурвал, фронтдиз чи гьукуматди гъалибвал къачуниз, адак вичин пай кутунвайди. Аллагьди рагьметар гурай, чухсагъул квез виридаз. Гьуьрметлу юлдашар, инал ибур вири, ибур бине Куркур хуьруьн алай гадайри, ибур къене рикӀ ава. Ибуруз и хуьруьк са вучизни кутаз хъийиз кӀанзава. Исятда башламишна абуру мискӀинда. Гележегда мумкин я абуру чпиз дачаяр эцигун, ахпа кӀвалер эцигун. Ахпа са кьадар вахт куьне вучна кӀанда, куьне хкана кӀанда, гьуьрметлу юлдашар, куь хтулар хкана кӀанда иниз, аялар хкана кӀанда. Гьабуруз къалурна кӀанда и чкаяр. Гьабуруз кӀанарна кӀанда ватан, чпи бине авай чкаяр. Гьабурукай хкатда ахпа бизнесменар хкатда, фермерар хкатда. Гьабур хтана мумкин я инал ахъаюн хозяйствояр, малар хуьдай чкаяр, къуьлер цадай чкаяр. ГьакӀ хьайила хуьр арадал хкведа. ГьакӀ кӀвалах тухвана кӀанда куьне, куьне исятда тухузвай кӀвалах гзаф хъсан кӀвалах я. Эвелни-эвел куьне мискӀин арадиз хкизва. Гьа мискӀиндикай жезва исятда гостиницани, точно? Эх, ана пич эцигда, кьуьд гададач, лап хъсан кӀвалах башламишна куьне. Закир стха, куьне ийизвай кӀвалахар, квез Аллагьди куьмекрай. И кӀвалахар кьилиз акъатрай. Сагърай куьн. Сагърай куьн вири, гьуьрметлу юлдашар, куьне вирида, гьарда вичик жедай вичин пай кутаз и кӀвалахдик. Уьмуьр физва акваз-такваз, физва яд хьиз катиз-катиз. Са гаф ава лугьудай заз, тек са уьмуьр тӀимил я чаз. Уьмуьр физва акваз-такваз, физва яд хьиз катиз-катиз. Са гаф ава лугьудай заз, тек са уьмуьр тӀимил я чаз. Ахпа чун акъвазна къе хтана Куркур хуьруьн кьилин булахрикай са булахдин патав. Жедачни кьве ихтилат авурди булахдин тарихдикай, им гьикӀ ам я булах я, вуч я? Заз чидайвалди, и булах фадлай авай булах я. И булах авай булахрилай гзаф ихьтин тарихди булах я чи хуьре авай. Вучиз лагьайтӀа хьи, ида гатуз, хъуьтӀуьз са температура аваз къанни авайди я. Ида къвалар тунва, внимание гана хьи, къванер гьихьтинбур ятӀа. Кьве къваларни, далуд къани, я чиликай хкатзавайди я. Им ихьтин самбар вахтара гьакӀ мумкин я яд алатмаз хьун масанва. Иниз кӀватӀ жезвай тир, адихъатдиз, амиз, хуьруьн жемяз къвезвай тир. Яз гъвашла, юген булахдиз яз гъвашла тир. Ида гзаф хъсан яд я ман, квез акуна, куьне дадмишна, гьихьтин яд ятӀа ман. Им са булахрикай сад жезва чаз. Гена чазни кьисмет хьана, и куьн ата-бубайри, бубайри, гьакӀни Куркур хуьруьн жемятди ишлемишна яд, дадмишай яд, амида чазни ихьтин возможность гайинвай хьи, чухсагъул, къе чун ихьтин мероприятиеда иштиракуна, сагърай куьн. Гьелбетда, къе чун хтанвай Куркур хуьруьн колхоздин конторин гьаятда акъвазна чун. Къурбан стха, Октябрдин революция жедалди вири хуьрера авай ихьтин социальный объектрикай гьа девирда авайди са мискӀинар тир вири хуьрера. Заз чидайвалди, куь хуьрени гьахьтин мискӀин авазва. Гьа Октябрдин революция, совет власть хьайила кьулухъди и яркӀи кӀамара, и кӀарцӀи кӀамара виринра, вири хуьрера хьиз социальный объектар эцигайди я, клубар тир, школаяр тир, фермаяр тир, маса шейэр эцигайди я. ГьакӀ вахтунда жедачни вавай гьа и куь хуьре гьа месэлаяр гьикӀ кьиле фейиди ятӀа, гьадакай са ихтилат авуртӀа. Вири хуьрера хьиз чи хуьрени авай тир клуб. Чи кьулухъ галай здание им чи колхоздин контора тир, а михьи контора тир двухэтажный. Амма недавно чидач са угърашни цӀаяр канва. и вилик квай пад восстановить хъувунвайди я Азимова Мегьамда, куьмек галаз хъувурди. ХъувуртӀани чи кьулухъ галай здание одноэтажный, гьа клубдиз цалди я, гьанал исятда кӀвалер хъувунвайди. Агъа патахъ галай тир чаз школа, ам михьиз аламач, фундамент тир жезмай школадин. А школадин кӀвалахъ галай тир чаз здание кузнечный цех лугьуз, чад, чатун ама. Гьа вини патав алай тир, заз чидайди вири, и дизельный установка аваз, электрогенератор авай тир, гьам авай тир гьана хуьруьз экв гудай. Гьа вахтунда, совет гьукумат тир вахтунда, колхоз передовой яз, и хуьруьз выделятьайди я а генератор экв хъувун паталди. Машин гайиди я, трактор хьайиди я хуьруьз, регьятвал хьун патал халкьдиз. Гьадан гъейри, и объектдин гъейри, и совхоздиз авай тир еке мал-къара, и напротив, и ферма, а патал мад са 100-метровый ферма авай тир, ам чукурна, абур хутахна макьа фермаяр авуна совхозар хьайи вахтунда. И хуьряй гзаф хуьрер аквазвай чи хуьряй: Цналар, Тушкалар, Суьруьгъар, Камар хуьр, Агъа СахитӀар, Вини СахитӀар, Хъуьтуьхъар, ЦӀигъар, ЦӀелихъар, КӀелеяр авайди и пата, Рухунри хуьр, Кьасум хуьр аквазвайди ина. ГьакӀ хьайила хуьр гзаф ихьтин удобный, и гзаф ахьтин девлет авай хуьр тир. ГьакӀ хьайила чун хтанвайди я, са гъил эцигна, са вуч ятӀани восстановить хъувуна, чи будущее поколениедиз, аялриз чирни чка гуьнгуьна хтадайвал. Аллагьди къуватар гурай квез. Дугъриданни, на лагьайвал, и хуьрелай исятда чун акъвазнавай къайдадин килигайла, исятда гьисабна вуна и хуьрера тӀварар. А и хуьруьн тӀварни КуркӀур хуьр лагьай вахтунда, им яни куркурди, это, зенг ядай, ам лагьай гаф жезва. Гьадан мана-метлебни лагь кван, гьикӀ жезватӀа. Гьам, наверно, чир хьуй лагьана хьайиди, ихьтин сигнальный башняяр эцигзава масанра. Им, наверно, тоже гьакӀ заз точно чидач, амма историяда гьанрай чирна кӀанда вучиз ятӀа. Хуьр образовать хьанвайтӀа, агъа къекъер гузвай пӀир авай чка авайди чаз ина Рухунрин кӀаник квай, гьабуруз мукьвал. Са пай гьанай хтанвайди я хуьруьн жемят. Са пай и КьвекӀер лугьудай чка авай чаз атай рекьин гьанал, гьа кьилел хуьр алай тир, абур хуьр лугьуз, гьанай хтана хьанвайди. Хуьре авайди и Качаева кхьенва, ктабдин кхьенва, сихилар, тухумар, донгъузар лугьузва, чӀахаяр, кикесар, чӀинкуяр. Кьуд тухум авазва. Авазва. Ибур и хуьруьн ам хьанвайди. А колокольчик, наверно, скорее, гьакӀ я, наверно. ГьакӀ къвезва, гила килигна, на ида вири хуьрер, на лакӀелай хуьрер, ина вири почти мукьвари гуму, яргъа авач. Ина примерно атӀана фири гъиле алайди зивер атӀана вун къведайвал. А патахъ галай хуьре авайди зиверал. Мумкин я, гьа мана-метлеб гьам. Гьам мумкин я. Хьурай, чухсагъул кван. Заз ширин мез амай кьван, дуьнья цӀай сес амай кьван, вахтун гъетӀре нур гузмай кьван, тек са уьмуьр тӀимил я заз. Заз ширин мез амай кьван, дуьнья цӀай сес амай кьван, вахтун гъетӀре нур гузмай кьван, тек са уьмуьр тӀимил я заз. Залум фелек гьазур жемир, яргъал акъваз, чакай яргъаз, шад йикъарихъ вил галамаз, тек са уьмуьр тӀимил я чаз. Залум фелек гьазур жемир, яргъал акъваз, чакай яргъаз, шад йикъарихъ вил галамаз, тек са хуьр тӀимил я чаз. Шад ниятар рикӀе амай кьван, уьмуьр карван рекье амай кьван. Гьуьрметлу юлдашар, чна давамарзава кхьиз рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилерда». Алай вахтунда чун акъвазнава Куркур хуьруьн куьгьне мискӀиндин патав, мискӀин чукӀурнава. Амма арадиз хкун патал, цик хьун патал цӀийи мискӀин чун и хуьруьн жемят атанвайди я. Чна гаф гуда Закир стхадиз. Закир стха, лагь, куь планар вучтинбур ятӀа? Чна и мискӀин патахъ хтана жемятрихъ галаз, во-первых, хуьре согласовать авун чна. МискӀин восстановить ийида гьикӀ ийида лагьана, договориться хьайиди я. Им чи бубайрин веси тир им хъун лагьана. Гьакӏни чна гьабурухъ галаз, хуьруьн жемятдихъ галаз рахана хтайди чун, хтана, первоначально чна дихьни къалурайвал, шикилни къалурунра, им полностью там хьанвайди я. Там хьанвай чна къачуна инал кьуд тар акъудна. Ахпа къачун хьизди, гадайриз къалурайла, и шикилар полностью аквазва, цлар. Цлар вири разрушиться хьанва, вучиз лагьайтӀа и къванцин къванер эцигнавай тир кьарадикай. Гьабур марф физ, жив физ, разрушаться хьана, гьахьтин чна решение принимать, устӀаррини гадаяр алазва, общее решение, алибур чун вири алаз решение принимать авурди я, им разрушить, ну, восстановить хъийила. И плюс к этому, и иероглифар ама, инал къванер аваз, гьабур чна специально шикилар яна хутахна Махачкъаладиз, гьабур переводитьна чаз им дословно лугьузва, иероглифар кхьенвайбурал, кхьенва 1334 год хиджры, если переводя и къенин юкъуз ам было 1912 году, и хуьруьн жемятди кхьенвани дишегьлийрини, и ама, итимрини восстановить хъувуна лагьана кхьенва гьанал и ама, мискӀин. А устӀарни тир, Шихагьмед тир, им чи тухумрикай я, чи хуьруьн гуя, хъсан устӀар, агъа Ичинран авай мост, гьам чна, амида, мост эцигайди гьам устӀар я. Гьа имни устӀар тир, гьам гьа вахтунда эцигнавайди, 1912 году восстановить хъувунвайди. Так что, хьайи чна гьам гъиле кьуна, общими усилиями, жемятди кӀватӀнавай кепекар ава, ахпа и гадаяр ава, атана чпи къуватдалди куьмек гузва. И основное усилие, конечно, и Четельман стхади лагьайди я, куьмек гуда лагьана, чна общими усилиями хтан кьуна ещё раз, авуна субботникни, заливкаяр авуна, материал хкана, авуна, гьам чна кьилив винел гуз акъудда обязательно. Аллагь куьмекрай. Гьуьрметлу юлдашар, зи патав акъвазнава устӀар. Ибур кӀвалах гъиляй къвезвайди я. КӀантӀа къавуз ракьар язавайди, шифер язавайди, кӀвалер эцигзавайди. Лёва. Точно? Ви халис тӀвар вуж я? Леводин. Леводин. Ну, халкьди адаз Лёва лугьузва вирида. Лёва лугьузва вирида. Ну, вуч куьмек гудайди лагь? За жедай куьмек зи жуван къуватдалдини, акьулдалдини жуван кӀвачер, атана Куьчхуьруьн жемят кӀватӀ хьиз чна, юкьван кӀвалах, гъиле кьурай кӀвалах кьилиз акъудда. Чан сагъвал, Аллагьди цлар эцигда, яни, къавар эцигда. Къаварни яда, куь кӀвалахар чна Сара ву, сара. Кьилиз акъудда. Чизи, инихъ шу. Им Раидин стха я. Раидин стха, инихъ шу ку, инихъ шу патахъ. Тоже чи хуьре устӀар итим я. Куьне вуч куьмек гудайди лагь чаз? Чна гьа куьмек. Вун устӀар я? На вуч кӀвалахар ийизвайди лагь? Гьа, Леводин гьа кӀвалахар залан. Компания сад я? Компания сад я. Иншаллагь. Сад кӀвалахар авайди я. Зан Раидин. Гъиле кьада, лап, михьи видеоди куьмекар гуз. Сара. Али дахи инихъ шу ку, инихъ шу, инихъ вутатан здесь. Сара, сара, маса. И патав акъвазнавайди им Али стха я, им гзаф хъсан инсан я, хуьре авай гьуьрмет ийизвайди вирида адаз. Ахпа чи кьилни кутун иник, чи пайни кутазвайди я. Куьне вуч куьмек гуда? Куь организатор я, с первого дня гьам чахъ галайди я. Гьам чи казначейни я. Казначейни. Обязательно чна согласоватьна, зун Махачкъалада аватӀани, ам хуьре аваз, обязательно зазвонить, икӀ хьана кӀанзава, икӀ хьана кӀанзава, вуч ава, хабарар кьуна чна общими усилиями, ам чи дестек, Самый доверенный инсан. Да, да, да. Вы меня смущаете, вы меня смущаете. Не надо загонять. Лагь, Али дах, мега лагь жувани. За на лугьуз кӀанзава, чи Масуб халу лагьана, и мискӀин чукурна, и мискӀин чукурайтӀа, гьуьрметлу юлдашар. Има и тӀебиатдин шартӀар себеб яз шумуд йис алаткана им ацахьнава. Ацахьнаваз акурди, чна ина лагьайвалди устӀаррал, харат устӀаррал алукӀна, чна гьабурал меслят гъана, гьахьтин къарар кьабулна, има эцигдайвал авачиз, чна лагьана чукьур хъийида. Фундаментдилай цӀийиз хкаж хъийида лагьана, гьахьтин къарар кьабулайди я. Сагърай вирида. Вучиз лагьайтӀа за ибуру лагьайвал, эхь, действительно, зун вилик экечӀнавайди я, вучиз лагьайтӀа зи буба, гила им тариф авун туш, ина яш хьанвайбуруз вирида чизвайди я, са шумуд йисуз гьа и хуьре имамвал авунвайди я, къазивал авунвайди я. Ирид хуьруьн къази яз, гьада бубани къазивилер авунва, гьахьтин динни рекье аваз фенвай ксар тир абур. За кьулухъ, заз чиз бажат ихьтин, за кьулухъ янвайда гунагькар иеси тир. ГьакӀ хьайила ида кӀелнавай кас тир зи буба, Абдуллагь Абдуллаевич. Гьам дихьни лагьайвал, са тахсирни квачиз акъудна, вад йисуз суьргуьндиз акъудна, ятӀани хтайлани вичи гьа гьукумат, коммунистический система аватӀани вичи диндин рехъ давамарай кас я. Адаз са шумуд ктабар авай тир. Вичи бубадилай амукьнава, 1800 лагьай йисара, 700 йисан эхирдалди. Ахпа абур и авай и смутное время алукьай вахтунда переселениедихъ куьч хьунин себебар яз, амма рагьметдиз фена, хуьр куьч хьайила кьулухъ, ада кӀвале авай ктабар кьве мешокда туна, ктабар атана са чеченди тухвайди. Ну, ада лагьана, дидеди алукьна, зи бес лагьана две книги да, можно взять. Дидеди лагьана, гъавурда авачир дишегьли хьана, чеб агъа арандиз куьч хьайила, ада хьурай мус, стха, лагьана хьана. Оказывается, килигайда кьве мешокда авай гьахьтин ценный, ихьтин чи абур авай ктабар фейиди гьакӀа. За ихтилат вучиз лагьайтӀа, чи хъсан кас авайди, хъсан яр-дустни чи машгьур кас, Аллагьди хуьрай вичиз, Аллагьди мани дережаяр гурай, и чи Сулейман Тагибегов лугьуз, за гьадахъ галаз таниш хьана, яр-дуствални хьана чи. Ахпа за гьадаз ихтилат авуна, гьам чи кӀвализни хтана, гьадаз акурла, гьам гзаф шад хьанвай, я Асиртали стха, яда, ви бубаяр ихьтин ксар яз я, фенвай ксар яз акурла, за гьадазни ихтилат авуна, и ктабар икӀ я, яда лагьана, абур гана кӀанда тушир, абур чеченриз чпи, ватӀана суьргуьндиз акъудай вахтунда са шейни амачиз акурла, гьабур кӀватӀиз хьана, чи лезги хуьрериз къвез, Лезгистанда кӀватӀнавай. ГьакӀ хьайила, гьахьтин кӀвалах хьана и бубади, ам тарих икӀ хьана. Гьа паталайди гьабур зи Абдуллагь бубадин кӀвалер я, гьа имамди. Иншаллагь, чна Аллагьди гьикмет кутуна, хуьруьнвийрин, патавай чи хуьруьнвийрин куьмекдалди, такьатралди чна и мискӀин арадал хкида. Эхь, ина Закир стхади, Закир стхади дуьз лагьана, гьа зал са кӀвале хьанмазди, я Али стха, Асиртали стха, чун хъфена кӀанда. И мус хъфида, чпиз вахт хьайи вахтунда выходнойриз, са югъ эцигна, чна экъечӀна хквезвай ксар я. Сагърай вири стхайри, хтанва, чпи крар, кӀвалахар туна хтана ина, сагърай, Масуб халу, вичани сагърай. Тухузвай кӀвалахар тухузва. Аллагьди дережаяр гурай. Дуьнья ислягь хьурай. Авай акъаларни секин хьана, жедай хабарар, кӀвалахар хъсан, хийир кӀвалахар хьурай. Гьуьрметлу юлдашар, чна гьа инал чи рубрика кхьена куьтягьзава. Чухсагъул, гьуьрметлу Куркур хуьруьнвияр. Квехъ агалкьунар хьурай. Куьне гъиле кьунвай кӀвалахар арадиз акъатрай. Шадрай чи халкь, жемятар, квел пример къачудайвал я амай хуьрерини. Инал мискӀин хьана, и мискӀин патал хкведай ял хьурай чаз. Чан сагъ хьурай. И дуьнья са фалабан я, сада-садаз гьуьрмет ая. И дуьнья са фалабан я, сада-садаз гьуьрмет ая. Ваз фидайди вад югагъ я, шейтӀандизни лянет ая. Ваз фидайди вад югагъ я, шейтӀандизни лянет ая. Я сад Аллагь, я Пайгъамбар, и дуьнья женнет ая. Я сад Аллагь, я Пайгъамбар, и дуьнья женнет ая. Шукур хьуй я сад Аллагьдиз, хкведа чун гунагьаргай. Шукур хьуй я сад Аллагьдиз, хкведа чун гунагьаргай. Гьанал мегъала, и мекъала хкизвайди я Куркур хуьруьз, ахпа хуьруьз, Агъа Макьаз, Вини Макьаз, Бурши Макьаз. Анра хуьрер амач. Хуьрер эвичӀна, куьч хьана, аранда, аранриз хъфена. И мегъ революция жедалди авунвай мегъ тир. Ахпа са шумуд йис хьана и Советский Союз чкӀана, Россия хьайила, и чка чкӀана ремонт ийиз, ина машинар хквендиз. И халкьдиз ихьтин уьмуьр азаб жезва, ма ина хквез. Ахпа и кӀвалахар, ремонтдин кӀвалахар вичи пай кутунва, захъ галаз, сад галаз кӀелай зи дуст Качаев Зайнудина. Зайнудина Махачкъалади автодорда, эвелда ам кила сельскохозяйственный институт куьтягьна, экономический факультет, кӀвалахна автодорда начальник планового отдела хьана, ахпа адакай председатель профкома хьана и гьа автодорди. Ахпа адаз и кӀвалахар акуна, гьадан куьмекдалди ремонт авунвайди я и чка. Ам гьикӀ кӀантӀа гьадаз стха, гъвечӀи стха Закир инал, Закир ихтилатахъай халкьдиз чир хьурай, ни куьмек гана и чка дуьз хъувунвайди ятӀа. Ну, им основание эцигнавайди я 1900 йисара, и спонсор ялди и чи гуь Верди лугьудайди. А устӀар Шихагьмед лугьуз чи КукӀургуди эцигнавайди, а мост гьа йисара эцигнавайди. Ну, са пуд йисан вилик, им са кьуд-вад-ругуд йисан вилик хьана, рахунай тир, стхади пландик включать лугьуз кутуна, включить пландик са пуд йисан вилик и настил полностью меняйна, основание маз куьтягьайди вуч лагьайтӀа, а патаз уже рехъ ама, настил кукӀвар хьана, уже агъа, вад акуна. Ахьтин именно хъунвай чи хуьруьн хъфин патал, зи чӀехи стха я Зайнудин, гьада включить пландиз авуна куьтягьайди я мост. Чтобы ина КукӀур хуьр ава, Макьар ава, хъфида, гьана авун куьтягьайди. Сагърай, вун чан сагъ хьуй, лагьана кӀанда, гьуьрметлу юлдашар, Зайнудин Гаджиевич, мад лугьуз за, ам чун зи дуст я, чун са классда хьанвай инсан. Ада вичик жедай куьмекар чи и лезгин районриз мад ганвайди. Рекьериз, ахпа муькъвер ремонтиз, са кьадар кӀвалахар ада вичик жедай куьмекар чи лезги халкьдиз ганвайди. Вичи чан сагърай. Саламар лагь Зайнудиндиз.